Nagpapadagos sa investigasyon kan Sorsogon Provincial Forensic Unit, katakod ka na-recover na kalansay nin tawos na nasa laog nin sarong container drum. Mag-aalas 2 din hapon kasuudma, Oktubre 12 kan maipaabot sa otoridad ang insidente na nangyari sa pier na sakop kan Barangay Talisay East District, Sorsogon City. Sigun sa PNP, nadiskubre ang drum ka nagkapirang nagpapanang para sira. Dangan kan si Ripundigdi na tuminambad ang mga tulang nin tawo. Itong mangingisda, pinaabot sa bystander, nakaabot po sa escape 3. Then ang escape 3 po tinawag sa mo. Kaya po, pinagtrabangan na po na recoveron kang mga mangingisda ito na iangat. Then kang nakwata na po ito, hinali sa tubig, dinarata po ang remains digdi sa Provincial Forensic Unit sa Crime Laboratory po. Dugang panisadya, mayo man na nai-report sa indang hepatura na nawawarang persona, kaya posibleng itinapok ang drum gikan sa Cataraid probinsya, dangan inanod pa siring sa pier. Pigtutubudan man na posibleng tulong bulan ng nasa irarom kan kadagatan ang nasambitang container drum. Kung ugaman po kamong may kiniaraman na mga nanawawara sa buhay or kakilala na nawawara until now. So magdigdi na lang po sa tuya na himpilan sa Sorsogon City Police Station para po makuha ng tang DNA sample. No? Ang crime laboratory makuha ng tang DNA sample, pati man po ini ang skeletal remains para ma-ascertain po kung yun mismo ini ang nawawara nindang kapamilya o mahal sa buhay. Sa dahilan kan siring na insidente, nakipag-koordinar naman ang otoridad sa Sorsogon Provincial Forensic Unit para ngani masusog ang pagkakabisto kan persona na nakuanggadan sa laog kan drum. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.